Geffrwch i'r posibiliadau. Triwch 10 eiliad o 9 ginger, sain slimio, powdwr maxi gwyrdd, offer deffro'r meirw, gwm mots gen i, tegan bapur, bwyd cryfhau, cathod yn hedfan, sim web, bygyfan oll am 3.90. Yn y benod diwetha o 3.90. Sbia seis ar yr iau na. Nôl yn y tŷ diflas brics. Please, gair twangar yn daf. Trist iawn, very sad. Dwi'n di ddeud os mam. Wel, di mam i myma, na di. Gei di weld. Mam, di endaf ddim yn gadael fi gael y twangar a tro fi di. O, mosh gen i. Drong. Roedd hi'n draed moch yn y ddinas heddiw pan ffrwydrodd penol hogyn ifanc tua amser te. Fel arwydd o garedigrwydd mae Yncl Donald wedi rhannu cymaint o gwm mots gen i fel bydd pobl yn cnoi am wythnosau. Mae gwm mots gen i yn greadigaeth hyfryd fydd yn... beth i'n os. Wili bach. Wel, wili mawr i ddeud y gwir ar ôl yr holl llanas na fo powdwr maxi gwyrdd. O, Llygad i'r twangar rwan. OMB. Mawr syndod roedd na lot o bechingalws noeth o gwmpas y dre heddiw. 1. Wrth fy modd efo'r spa tan ddaearol yn bagill, medd y parchedig Sean Abspecto. Mae hyn yn gymaint o sport o di. Ffôn, Troi. Ia, dwi'n gwybod drong. Hei, Troi! Tydi rwan ddim yn amser da. Dwi'n trio cadw llygad ar bethau, ac mae yna un ar y teledu'n barod. Mae'r holl dre'n bonkers. Mae'r rhaid ni wneud rhywbeth am y gwm mots gen i. Os ti'n dweud, ond y ffaith amdani di, dim os gen i. Falle wneud i newid y feddwl pan weled i'r link ma. O, beth gen ti, Troi? Mam? Pam bod i'n rhoi flums? O, mam bach. Bach ydys di? Dowch o di mam ddim yn nwdist. Dwi eisiau bod yn archdderwydd, ond mots ganddoch chi nag oes. Mots o gwbl. Dyna dwi eisiau clywed. A dyna ni am heddiw. Na, dwi'n mynd deall chwaith. Fel y mae. Bydd mami yn cael ei dillad nôl. Bydd ots gan yr hogia. Bydd y cyfan yn llai clir yn y benod nesaf o 3.90. Os oes unrhyw ots gyda chi. Dim ots gyda i o gwbl. I chi gael dall.